garan binne anga sidini soronga khonna kun kamani to ngono ndi kudu khannanu gi khonde mo gombe makata kambireni anga tokko ke tuma buru kundu kamakatiya makata kambireni anga tokko ke gare site ikama makata kambireni ke khonnagu anga kamana bangandi ikama makata kambireni anga ta hejene matakata kambireni anga ta wulinisa awase anga munda seresuni khoni honya koi sergabiri khoni de serenga bendi khoni tandiga munga tangarunga serenga bendi khoni tantu humanunga serenga bendi khoni awase tonya ngunde bitambin nenya ni lagara kota de tonya ngunde ni bitambin nenya lagara kota ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah tifarna ka konde sallallahu alaihi wasallam ati khakanu tonya ngunde nga khakanu tonya ngunde ni bitambin nenya lagara kota maremme anta jotinan khummani da ba jotan khummani da an nasiran khoni o khoni an ga hibe konna kama anya Allahu da agana ya hubrei anai tongu awai mina garin sitai na gare buren gaben saka kama na tu magarin kama na khoni garin kama da mani yanga anando mani naga ada mani yanga anando mani naga awase sa anya Allahu da bugu ke annake khonna ku nogondi anya Allahu da bugu annake gare nogondi anya Allahu da sage kata Allahu ta'ala ya giri uronda annara kanu hilli salli annake tumpile rotu annanti Allah nan nyaga an sonno men qurandi nganne sirondi wande khonna ku buyin sondo mendi giri annan salli ngi watu akoten ning anda yampe mundi maka an khawna yakundu nyemene ma akoten ni kenkille mane hamaka giri toko gilli do uronga arkanu hilli salli digam Allah syaitan maka marsasa yonki lungun maka marsasa maka tokkido syaitan batte ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati syaitan maka tokkido syaitan batte sa maka tokkidan yonki lungun batte maka tokkidan yonki lungun batte sagedam pallei wakati ngano nga biranta ko ke wakati bucinani koy sagedam pallei giri annan salli Allah nyaga nan sondo men qurandi Allah nyaga nan wanda khonna ko bugan sondo men nga Allah nyaga nan nganne sirondi adam baram mengi nganne maka waktu nang nata ko na duha yang tampe bedi anga no kusambe bedi anga gabe ne yanyi men nganne burawo ngade diga mu kuma diga ngasa ai tongunya ni wal matongu heti ngakamana karsabe khoni ngakamana karsabe togombono ndi ngakamana garen siti karsabe ya tawranunga masalah dingra nunga takan na hitungu wadiwa gabe ma anzalallahu biha min sultan dalun tay na melogondi na jago kirenkan danu kana sakai la ilaha illallah